Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavarput oktoberip qulingani katersuiniartoqalermat. Tamatumuunakkut peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat katersuiniutilerpagut. Ataatsimoorutta allanngueqataasinnaavugut. Ilissi angerlarsimaffissinniittusi katersiniarnermi peqataagitsi. Tele Greenland qamani Hans Lyngep inersuani callcentereqarumaarpoq. Oktoberip qulingani sianeqattaarisi. Vi synes, det er vigtigt at støtte op om Foreningen Grønlandske Børn. Vi i Tele-Post vil gøre alt for, vi kan slå rekorder i år. Air Greenland støtter hvert år Landsindsamlingen. Det gør vi, fordi alle børn fortjener et rigt børneliv, og ingen børn fortjener svigt og ensomhed. Hej, Marie. Hej. SMS. Ja, soorunami. Eqqaamallugu massakkumiit SMS-ilereersinnaagassi. Taamaattumik oktoberip qulingani peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat tapersersoruk. Takuss. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit.